Anŭn dŏ, ayŏng adơi gơmơi bơni, ta ƀă anih dŏ pơ plơi, gơmơi hơ̆k mơak abih bang ih sem lăng kơ gơmơi ră ruai, ră anai grăp hrơi mông. Anŭn tơlơi ta ƀuh lŏm ta tơlơi dleh dlan, tơlơi ta ƀuh, tơlơi ta dleh kơ ta thâo ră ruai mĕt wa. Lu mơnuih gơmơi hmư̆, gơmơi pơđing ayŏng adơi ƀôn sang ta, dŏ ƀă ta čar tač rơngiao, tăp năng dŏ Việt Nam, tăp năng dŏ pơ Thái anai. Mơsĕ tui anŭn yơh ñu lĕ, ră ruai ta hiăp ră anai hlơi nao hmư̆ kơ ta. Ta nao pơ Mi ta pơhiăp mă. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp anai tui ih ƀuh anai hiư̆m pă, kơ anai, tui ih ƀuh ñu pơhiăp anŭn găl mơ̆. Hiư̆m ƀai lĕ. Tơdah anŭn, ñu đấu tranh Yuan pia anŭn mơ̆ng phŭn yơh, Yuan pia anŭn từ khởi đầu. Anai djơ̆ anŭn truh Mi anŭn hin čai, mơ̆ wăn ôh, hrơi duah prăk đôla lah. Mơ̆ wăn ôh. Pap ñe. Mơsĕ tui anŭn yơh tơlơi gơmơi yơh dleh anai lĕ lu čŏt ayŏng adih črâo adơi anai. Tơdah gơmơi ƀu lĕ lĕ mơ̆, tơdah gơmơi ƀu dleh dleh mơ̆. Yua hơget lĕ. Gơmơi dleh ruai, gơmơi kiăng abih bang bruă ta thâo ƀuh kơ tơlơi Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Yuan ñu ƀu huĭ ôh ta rơgơi, Yuan ƀu huĭ ôh dŏ ta mdrŏng, Yuan ƀu huĭ ôh ta kơtang, Yuan huĭ kơ ta ngă mĕt wa. Anŭn pă ih nao pă ih dŏ, ih khŏm pơdah kơ bruă Yuan ngă sat, ih khŏm pơdah. Dah Mi dŏ sat ta, Mi ngă sat ta khŏm pơdah bruă Mi mơ̆n. Yua hơget lĕ tar ƀar lŏn ala ta hơdip, ta hơdip lĕ ta kiăng hmâo tơlơi rơngai sơr đôč. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng mă đuaĭ hĭ tơlơi rơngai kơ ta pô. Anŭn gơmơi mơtă ră anai lĕ, Jrai News Free lĕ, ƀing tơpul gơmơi mă bruă ayŏng adơi gơmơi anai lĕ, kiăng mđung, ƀu djơ̆ gơmơi hil pô dih, hil pô anai ôh. Gơmơi kiăng hmâo tơlơi rơngai. Gơmơi mơdơ̆ng, gơmơi mđung, hăng tơlơi hơget gơmơi kiăng. Gơmơi kiăng kơ tương lai, Yuan pia tương lai, hmâo hiện tại kơ hmâo tương lai. Yua ta ră anai lĕ ta kiăng bang kơ arăng ngă kơ ta đôč, đôč, kơ ta, ta pô ngă. Hiư̆m pă ta thâo djru kơ ta lĕ. Leh tăp năng lu ayŏng adơi ta, tơpul ta ngă sang, ta ƀu kiăng ngă sang ta, ta nao mŭt sang arăng đôč. Samơ̆ hiư̆m pă ta mĭn, ñu hmâo tơlơi rơngai mơ̆, ƀu hmâo. Čang čai arăng mơak, arăng tŭ jum ta. Tơ arăng hil tui ră anai tổng thống Mi kơ anai. Tổng thống Mi dih lĕ, plôt tổng thống dih, tổng thống dih, ñu khăp. Dŭng pham ta pơkŏn, plih tổng thống pơkŏn dơ̆ng, ñu ƀu čang ôh ană ƀôn sang mơnuih tuai mŭt tơma pơ lŏn čar ñu. Pă ta kiăng dŏ. Mơ̆ng anŭn ta hmâo rơdêh thâo mơ̆ djă klĕ ta, rơdêh ta. Mơ̆ng anŭn, anai ñu ta hmâo sang thâo mơ̆ čơkŭng lĕ sang thâo. Yua anŭn tơlơi anai lĕ pă ta nao pă ta dŏ, ta anăm wơr ôh tơlơi phŭn kha. Ơi yă, leh lŏn ala ta pô. Ta pơkơdơ̆ng bĕ. Ta mă bruă wĕ kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kơtang. Ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng phao kơtuang ôh. Ta nao hăng tơlơi gêh gal. Ta đuaĭ lĕ ta kiăng ta arăng phat kơđi mĕt wa. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ ta dŏ mă ta hlâo čar ta sĕ tlŏ pơtao dlŏm ia ôh. Yua anŭn lu mơnuih, gơmơi dŏ pơhiăp, tơlơi pơhiăp anai, lu mơnuih thâo khăp. Ră ruai khăp ƀơ̆ng ƀah, ta ih sem lăng yơh. Ƀiă mơnuih đôč thâo khăp ană ƀôn sang Dêga ta. Yua hơget, gơmơi ƀuh ră anai mơ̆ čar Mi hmâo kơ pơhiăp dơ̆ng ayŏng adơi ta pơ čar Mi dih. Sa čô. Anŭn ñu lĕ ih lăng pơ Mi anŭn hlơi thâo krŭ, hlơi thâo khăp ră anai. Anŭn yơh kơ gơmơi lĕ kơ lĕ ñu anai, gơmơi lĕ tơlơi khăp, tơlơi thâo krŭ, gơmơi ƀuh pô ƀai thâo pơ̆k. Pô anŭn yơh, gơmơi yap ñu krŭ. Sa rơbăn, sa rơbâo tŭ, mdrŏng tŭ, ñu thâo hmâo rơdêh tâo tŭ, tui tloh sang Mi, tui tloh tui pơ tŭ mơ̆, ñu ƀu krŭ, gơmơi yap ñu ƀu thâo khăp ôh, mĕt wa. Yua anŭn yơh, ta ƀuh ră anai tơlơi dleh dlan kơ mĕt wa, ayŏng ƀôn sang. Anŭn yơh tui dŏ ayŏng adơi gơmơi anai lăm guah ƀap ƀap, lăm ƀap ƀap pơhiăp yua hơget. Gơmơi pơhiăp, gơmơi thâo, ƀing ih hil kơ gơmơi. Gơmơi thâo kơ kơna hil kơ gơmơi mơ̆. Yua hơget gơmơi ƀu thâo huĭ ôh. Yua hơget bruă anai lĕ bruă hmâo sĭt. Ƀu djơ̆ bruă gơmơi anai sua lŏn čar Hà Nội, nao gŏ lŏn Mi ôh. Yua anŭn gơmơi pơhiăp. Gơmơi čang čê anai gơmơi dŏ hiăp ki kơdih anai lĕ djai hĭ gơmơi anai hiư̆m pă. Hmâo tơ mơ̆ ană biă gơmơi dŏ ngă. Samơ̆ gơmơi thâo klă bruă anai lĕ. Čê gơmơi anai yơh. Ñu jing. Đa lu lĕ ƀuh bruă gơmơi đấu tranh ta, đấu tranh kơ či kiăng pơkơdơ̆ng ƀu kiăng ta, ta anai ñu lĕ. Ta anai tha leh, lu arăng ngă. Ta dah arăng ngă, dah lĕ kiăng bruă anai ta ƀu dưi djă bruă đi čar lĕ ta tha leh. Ih ƀuh. Tơlơi pơhiăp hiư̆m pă lĕ. Tơlơi pơhiăp lĕ či pơmluk kơ ñu pô mĕt wa. Kiăng ta tha, kiăng ta ngă, kiăng ta mduôn, kiăng ta gir. Yuan pia hŏk đi hŏk mãi. Ƀu hmâo pơdơi ôh. Tơlơi hrăm, tơlơi ngă. Tơlơi pơhiăp ih pơngă, ih hrăm mơ̆. Kơđi čar ih hrăm mơ̆. Tơlơi rơbat ih hrăm mơ̆. Tơlơi puăi tlao ih hrăm, hrăm abih bang. Tơ ih kiăng abih tơlơi hrăm hiư̆m pă. Ih djai abih. Yua dah kơ mơnuih ta lĕ ñu hmâo bơngăt. Hiam mơ̆ng asar kah ñu truh pơ bơngăt ayŏng adơi ƀôn sang. Yua ră anai rơnŭk ta anai gơmơi ƀuh lĕ, dŏ ayŏng adơi gơmơi ƀuh lĕ, lŏm ta. Yua hơget, lu mơnuih Yuan pia lợi dụng về tôn giáo, lợi dụng nhân quyền, lợi dụng về ñu iâu, về ñu iâu vật chất. Yua anŭn tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă, kơ anai, lu pơmă tui anih lŏn čar Việt Nam, tui pơkơnưl kiăng hmâo bằng mục sư kah. Leo pơ Mi pơkơtưn kơ bằng mục sư hiư̆m pă lĕ tơlơi anai tui ih thâo. Snei tơlơi anai kơ ƀuh kơ tơlơi kơ đấu tranh Yuan pia anŭn. Hrơi mơ̆ng Việt Nam tơ truh tơ Thái Lan tơm ngă hră mơar tơm ƀu dua tlâo mta. Đàn áp tôn giáo, đàn áp về nhân quyền, leh anăn tịch thu đất đai. Snăn yơh hrơi tơ anai. mjưh mgang tơ ala Thái Lan anai. Lĕ truh arăng ngă hồ sơ anai dih sĭ rai tơm anai anŭn ƀu sŏng đấu tranh hưn dah ôh. Hưn dah UN đôč, čang hưn dah sĭ mơi tơngă anai, čang hưn dah tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă sat mă. Kơ mơi pô lĕ ngă sat kơ ayŏng adơi tơ ala čar Việt Nam ƀu hmâo ôh. Snăn kâo hmâo đăng mơ̆ hlăm trang Facebook kâo, kâo hmâo djŏ khua pơtô, kơ djŏ pơtô mơ̆ kâo sa čô mơnuih đaŏ đôč. Snăn kâo đăng đĭ hlăm tơlơi Aê Diê blŭ, bài anai kâo tự soạn mă. Anŭn akŏ tơlơi kơ hriăm anai anŭn lĕ ih kâo prăp mĕt bĕ ai tiê. Kăp trông Khua Yang hrơi tal dua, drơi hmư̆ Khua Yang srăng hrơi tal dua. Ƀiă hrơi mông ƀu thâo ôh. Sĭ kơ čang lĕ anŭn. Kơ yua dah lu ñu čih hlăm Mathiơ 22 lan 14. Lu pô Aê Diê iâu ƀiă dah ƀiă pô ruah. Snăn tal sa ñu hmâo tlâo, tal sa. Snei, Aê Diê hưn hlâo laih kơ tơlơi ñu srăng tlŏ trŭn rai. Ƀiă dah anŭn jih jang ta čang tŭ drông mơ̆, čang tŭ drông. Jih jang tŭ drông. Ƀiă ta drơi thâo ôh hrơi mông. Anŭn drơi čang duy trì đức tin, Yuăn pia. Tơlơi đaŏ drơi. Snăn mơ̆, drơi tơlơi ngă kơ Yuăn pia chính trị anai, ngă kơ tơlơi truyền thông anai, ngă kơ tơlơi hưn dah tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản anai. Mơ̆ng anai yơh, truh kơ Mi dih. Msĕ si čien, ta anai wak wak mơ̆, ta dih wak wak mơ̆. Snăn. Lĕ mơ̆ huĭ, mơ̆ huĭ lĕ anai snei. Sŏng ngă mơ̆ huĭ wĭt Việt Nam ôh. Ƀơi Mi tơm sĕ mơ̆. Wĭt Việt Nam, ñu tơm drao lah. Ih pô. Tal sa, Aê Diê hưn hlâo laih kơ tơlơi ñu srăng trŭn rai tơ anŭn lah. Ƀiă hrơi mông ñu ƀu čih, ñu ƀu laĭ ôh hlăm Y-Luk kơdrêč 12 lan 40. Mathiơ 24 lan 44. Ñu čih. Ñu laĭ tal dua. Hlăm hrơi Khua Yang trŭn rai tơ lŏn ala anai. Hlơi pô Aê Diê yua. Hlơi pô dưi tŭ drông Khua Yang tơ. Yua dah, ih lăng lah, ih mơ̆ tham gia chính trị ôh. Sĭ mơi pô ôh. Djŏ mơi lĕ mơgao ôh. Ƀiă dah truh khua anăk Đêga trŭn rai tơ lŏn ala anai, tơ ala Thái Lan anai čar Việt Nam tơ anŭn. Hlơi pô thâo hlâo, chắc chắn mơi thâo hlâo. Djă ih mơ̆ mơ̆ thông tin anŭn, anŭn hưn mă mơ̆ dah, ih thâo ih ngă kơnŏ bĕ. Luar bĕ. Nah, snăn. Tal tlâo, Khua Yang trŭn laih tơ hrĕ tơ lŏn ala anai, sĭ ngă, ñu truh laih anŏ ñu ƀu kơčah. Ñu čih hlăm Kôrintô kơdrêč 5, 2 Kôrintô kơdrêč 5 hlăm 10 ñu laĭ. Ñu phat kơđi jih jang, ñu phat kơđi hlâo. Jih jang ñu dŏ dơ̆ng tơnap phat kơđi. Laih anŭn ñu tui hri ñu pha bruă ñu, bruă ñu mưn. Tui hri ñu bruă tơmă. Ñu čih hlăm Tơlơi Ƀiădah kơdrêč 22 hlăm 12 samơ̆. Ñu srăng ba jal mă tơlơi mưn, ƀiădah anŭn. Hlơi bruă tui hlơi tơrbă. Samơ̆. Jih jang drơi anŭn. Drơi ru yơh, ayŏng adơi tơm ih tuen ih mŭt, mă bruă pơdih drơi ru. Tơ anai ƀu ru ôh, ru tơlơi blŭ. Tơ dŏ tơ rơmê mơ̆ mơ̆ tơlơi blŭ ôh, drơi ru prăk piăng. Drơi ngă. Truh hrơi mơ̆ lŏn čar anăk Đêga drơi, arăng kê khai yơh kông lao ih mă bruă. Tham gia. Ñu mơ̆. Msĕ si lĕ kâo tơ mơ̆ mă sơn. Dŏ Thái Lan lĕ tham gia. Ñu tham gia hăng pô. Laih anŭn ñu blŭ ƀơi Mi hĭ pô. Snăn mơ̆ arăng duah snăn mơ̆. Truh mông anŭn kơ lĕ kâo ăt tham gia mă kâo tơm msĕ si lăm Khua Yang ñu lĕ. Ơ kâo khua, ơ kâo khua rai. Arăng mơ̆ tham gia lŏ jing, arăng ƀuh lĕ. Snăn jih jang. Ƀuh jih jang, snăn. Tơdah dŏ Việt Nam tơ djŏ, tơ lĕ, tơ khĭn ngă hơgăm yơh. Dŏ Thái Lan, dŏ tơ Mi, tơ Canada, tơ ƀu sŏng mơ̆, či tơlơi jing, ai mang. Snăn jih jang, kơnuk kơna arăng mơruih tui lơmăn mơi čăm djai mơi, čăm peng theng kơnua mơi čang mă mơi, nah, sơlă anai hĭn ñu tha laih, ñu phưi laih, ñu ba laih, phung khăn ling ñu čang mă mơi, mơi thâo krao tơ hrơi ñu mă mơi. Ƀiădah jih jang mơi ăt săn sai mơ̆ tơdah mơi djai, kơ yua lŏn čar djai, yua ƀuôn sang djai, kơ yua bruă yôm, mơi săn sang djai. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa. Anŭn tơlơi hơdip abih bang ta ră anai lĕ. Bruă ñu kiăng mă lĕ bruă ñu. Kŏn hiăp lĕ bruă ta. Yua anŭn pă ta nao pă dŏ mơ̆ yua hơget lĕ. Yuan pơhiăp Yuan ñu hiăp mơ̆n. Cái thằng không bao giờ sợ chết đứng gì ơi. Ta ƀu mơ̆ huĭ sam ta lĕ kơ ôh yua hơget lĕ. Ta thâo bruă anŭn la ta sĭt. Ƀu djơ̆ ta nao sua mŏ arăng, nao mă lŏn arăng ôh. Ta lĕ sang ta pô, hma ta pô, plơi pla ta pô, ană ƀiă ta pô. Yua anŭn ta mơ̆ huĭ ôh. Khă dah ñu lĕ ôh kâo kiăng mă ôh, anai hiư̆m ta thâo ngă. Ñu mă quyền ñu. Pơ ngă ta kiăng ngă hăng tơlơi găl, hăng tơlơi sĭt ta, ta khŏm ngă yơh. Samơ̆ ñu ta thâo, abih bang bruă hlâo ñu kiăng ngă kơ ta lĕ. Ñu ép đơ̆ng kông lĕ. Ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip ta, anŭn ƀuh ñu pơngă. Samơ̆ mơnuih ta lĕ tơlơi djai, hăng tơlơi ñu ngă ta lĕ ƀu hmâo mơ̆n ôh mĕt wa. Asâo kơ hlâo kơ djai kơ mpư̆ mơ̆. Ƀai čeh kơ nua mơnuih ta Ơi Adai hrih pơjing ñu. Ơi Adai ƀu brơi kơ tơlơi anŭn ôh. Tui hluai ñu brơi. Tơdah Ơi Adai ñu brơi lĕ brơi sui laih. Yua dah tôm klôm mơnuih ră anai. Ta thâo hmâo tơlơi kơnang. Ta hmâo amĭ ama ta kơnang amĭ ama, ta hmâo Ơi Adai kơnang Ơi Adai. Samơ̆ abih bang bruă hơdră ta anăm nao rơgao hăng tơlơi phiăn ôh. Anŭn yơh. Tơlơi pơhiăp anai ƀuh tui mơ̆ng kơnai mơsăn ñu lĕ laih. Ră ruai. Ih pô ƀu thâo ôh. Ƀu thâo gum gôp, ƀu thâo pơlir, anai ñu thâo mơ̆ bruă truh pơ anăp, ñu thâo. Tui kơ mơi dŏ ƀơi anăp màn hình anai lĕ, ƀơi rup anai lĕ, grăp hrơi mông. Thông tin mơ̆ng Việt Nam cung cấp kơ mơi mơ̆. Thông tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar Mi cung cấp kơ mơi mơ̆. Anŭn mơi thâo hlâo jing. Mơi mơdah brơi ih mơ̆. Tơdah mơi ƀu thâo hiư̆m pă mơ̆ tơlơi pơhing mơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo lĕ. Yua anŭn brơi ih pơñen abih bang ayŏng ƀôn sang Dega. Brơi ta nao khăp săm sa ai. Nao sa tơlơi jơlan, rơbat sa tơlơi pơmĭn, hăng brơi ta thâo mưn, anăm huĭ, anăm rŭng ôh. Tơlơi ñu kiăng mă, tơlơi ñu kiăng pơdjai, nao bruă ñu pơdjai bruă anai ôh, ñu kiăng pơdjai ta. Mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm laih. Ñu kiăng krư̆ ta, kiăng prai, kiăng yap tăt ta. Snei kâo čang pơnăm sŏk anai. Tơdah ih djai, ih kơyua čih čang mâo tơlơi ngê tơ ƀôn sang. Yơh lah. Drơi sẵn sàng djai. Tơdah tơlơi djai drơi anŭn, msĕ si drơi mâo djai ôh. Huĭ kơ djai đơi. Msĕ si Khua Yang Yêsu anŭn, tơdah Khua Yang Yêsu djai ôh anŭn drơi dŏ tơ jing hlŭn. Dŏ tơlơi soh. Khua Yang Yêsu djai yơh, mâo čih čang tơlơi soh ñu Ơi Adai tŭ yua laih. Mă tŭ kơ ñu laih. Samơ̆ laih tơdah đơ phung đấu tranh anŭn djai. Phung anai msĕ si Êñuôl, đơ Pham Êñuôl ƀu djai ôh. Si thâo mâo tơlơi đấu tranh, si thâo mâo tơlơi ngê. Tơ kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu djai ôh, tŭm pô čô, tơ la Tây Nguyên anŭn, si thâo mâo mă lŏn Tây Nguyên. Drơi djai, djai kơ yua ƀôn sang. Drơi ƀu čang mă čang djai, ƀiădah ñu, drơi lĕ arăng mă drơi yơh, čang djai drơi, si drơi ngă lŏ, si mă ih pŭm ƀôn djă anai. Anŭn yơh. Ih Krĕč anai, ih Nai Blang anai, arăng mă kơ yơh, si kơ ngă lŏ. Kơ yua kơ ƀôn sang. Kơ yua đấu tranh ƀôn sang, kơ yua đấu tranh kơ lŏn ala kơ čih ôh jing. Yơh lah. Anŭn ayŏng adơi ah, mông anai hlăm jưh mông tơ ayŏng adơi kơmơi hmâo mơnit mông dah hăng tơlơi Jrai anai.